les amis, j'espère que vous allez bien. Ne faites pas attention à la poubelle qui est derrière. Je me suis juste dit que j'allais venir vous parler aujourd'hui puisque j'ai dit que j'essaie de filmer une vidéo par jour pour vous tenir un petit peu au courant de ma situation, de comment les choses évoluent ici par rapport à l'immigration, par rapport à la demande de résidence permanente et tout. Et donc du coup, aujourd'hui, j'ai annoncé à mon boulot que je rentrais en France. Après, pas qu'ils sont habitués, mais alors ça tombe mal parce que c'est la fin de trimestre et donc du coup, le fait que je parte et tout, ça ramène beaucoup plus de boulot aux personnes. On a des personnes en moins dans notre équipe, mais voilà. En gros, moi, j'aurais voulu continuer à travailler pour eux puisque normalement, mon contrat allait jusqu'à décembre. Donc, j'aurais bien voulu travailler pour eux à partir de la France, ça me pose pas de problème. Mais comme je suis intérimaire / consultante et non pas vraiment une permanente dans l'entreprise, que du coup, j'ai pas vraiment de contrat fermé avec eux. Je ne pense pas que ça va être possible, donc c'est pas quelque chose que je garde en tête, même si ma manager a dit qu'elle va voir avec sa N+2 là, la chef du département, mais voilà, c'est pas quelque chose sur lequel je compte. Donc voilà, au moins c'est fait. Comme on vous a dit, on a pris nos billets, donc on part d'ici le 30 août. On laisse l'appartement le matin, donc on fait la visite le matin, donc ça aussi ça va être un peu sportif. Et on prend l'avion le soir à 20h quelque chose et on arrive à Paris le lendemain, le 31, donc avant le 1er septembre, mais voilà quoi. J'espère que tout va bien se passer. Là, j'ai vu que le nombre de cas ici et le nombre de cas en France ont énormément augmenté. Donc j'ai un peu peur que là, la situation redevienne comme avant et qu'il y ait des fermetures de frontières et tout. J'espère juste et je croise les doigts que ça se fasse pas tant qu'on n'est pas rentré, parce que concrètement, vu qu'on rend l'appartement, s'il y a des fermetures de frontières, qu'on perd nos billets d'avion, on ne sait pas du tout où on va dormir. Moi, je n'aurai plus de boulot, ça va être compliqué. Donc, on va essayer de ne pas penser au pire, ça va bien se passer. Donc voilà, j'ai annoncé à mon boulot que je partais. J'étais beaucoup stressée et j'arrive pas à comprendre pourquoi, puisque en soi, je suis pas liée avec eux. Voilà, en fait, j'ai toujours peur de décevoir les gens. J'ai toujours peur de mettre les gens dans des situations dont ils n'ont pas besoin forcément pour l'instant. Mais voilà, tout le monde a des problèmes. Tout le monde a ces situations où ils n'attendent pas forcément qu'il y ait un problème, mais ça arrive. Moi, malheureusement, on a décidé de ne pas faire autrement. Et voilà, c'est tout. À un moment donné, c'est pas que je baisse les bras, pas du tout, parce que comme je l'ai dit, j'ai fait ma demande, du moins, on a fait notre PEQ pour avoir le CSQ. Et ensuite, du coup, à partir de la France, normalement, on devrait lancer la résidence permanente. Mais voilà, en fait, on est quand même dans l'optique de vouloir revenir ici, mais c'est juste que l'entre-deux se fera en France et non pas ici avec un contrat fermé, avec telle entreprise et tout. Parce qu'en fait, quand vous avez le CSQ et en attendant de lancer votre résidence permanente, avant, en fait, la durée que ça prenait, il fallait absolument avoir une entreprise qui vous prenne en contrat fermé pour du coup attendre en fait ce délai de réponse et de délai administratif. Et l'entreprise où j'étais là actuellement ne voulait pas et ne veut pas me faire de contrat fermé. Donc en soi, j'aurais été dans un cas tout aussi difficile dans le sens où j'aurais dû quitter mon entreprise parce que si je restais ici et que j'avais mon CSQ, il me fallait absolument une entreprise qui me fasse un contrat fermé. Donc voilà, c'est là où est un petit peu la situation. C'est vrai que je stresse beaucoup. Hier soir, j'ai pas dormi parce que justement, j'arrêtais pas de penser au fait que j'allais dire à ma chef que je partais. Là, je me sens un peu soulagée parce que du coup, c'est fait. Du coup, je ne sens pas que je trahis quelqu'un ou que en fait, ça soulage en fait de dire parce que
quand tu dis pas et que t'es là et que les choses se passent, les jours se passent, surtout que ma chef elle part en vacances je crois la semaine prochaine, ça aurait reporté encore plus, ça aurait du coup le délai aurait été très très court. Mais ce pour lequel je suis vraiment très contente et reconnaissante, c'est que du coup elle a accepté que ben je reste en fait jusqu'à la fin. Normalement on prend l'avion le dimanche et du coup je finis normalement le jeudi. J'ai demandé à finir le jeudi, même si au début je voulais finir le vendredi, mais je me dis que si je dois aller rendre mes affaires, mon ordi portable, récupérer des trucs que j'avais laissés au bureau, ça va être juste si je finis le vendredi. Donc j'ai préféré dire le jeudi, mais j'attends encore son retour pour savoir c'est quoi les démarches à faire, puisque ben l'ordinateur je vais pas le garder. Donc voilà. Moralement, ça va. Ça a été vraiment dur. Mais en fait, avant que je commence ces vlogs, et c'est pour ça que j'ai eu du mal à les commencer, parce qu'au début, je devais le commencer dès le 1er août, mais j'ai eu trop du mal à les commencer le 1er août parce que j'étais au bord des larmes, j'étais archi triste. Je me rappelle même une fois où en fait j'étais au téléphone avec ma mère, donc ma mère est au courant de la situation et tout. Et comme ben, je peux pas appeler ma grand-mère sur son téléphone fixe, ma mère est descendue pour que je puisse parler un peu à mes grands-parents et tout. Il y avait ma grand-mère et tout, donc je parlais à ma grand-mère. Et tout d'un coup elle m'a dit mais ça va Sandy? Et j'ai éclaté en sanglots parce que ben c'était un peu trop pour moi, j'avais beaucoup de déception sur la situation parce que bah, comme vous savez, ici je m'y plais beaucoup, certes je ne me suis pas créé de cercle d'amis, désolée ça va être autant ça tout le long de cette série, mais voilà, je ne me suis pas créé de cercle d'amis, mais je m'y sens quand même très très bien. Euh, Ma vie ici est beaucoup moins stressante, même si j'avoue que au niveau boulot, c'est pas la joie, c'est pas vraiment ce que je voulais. J'ai pas encore réussi à me lancer dans mes propres projets, donc c'est pas parfait. Mais en fait, c'est cette ville et notre vie ici m'apaise énormément et je me sens beaucoup moins stressée. Il y a moins de brouhaha dans ma tête, alors qu'à Paris, c'est c'est la jungle. Et du coup, voilà, j'étais très déçue de rentrer, mais en même temps, on est à deux et voilà quoi. Donc, autant où Choudou, lui, il a pris sur lui, il a laissé sa famille pour, ben, pas réaliser mon rêve à moi, mais c'est quand même moi qui ai initié, comme je vous avais dit dans l'un de mes premiers vlogs, quand on est arrivé ici, c'est moi qui ai toujours eu cette envie de voyager et d'habiter dans des endroits différents. Donc, il m'a suivi. Je pense beaucoup pour me faire plaisir et après, certes, il avait aussi peut-être envie, mais c'était plus moi qui ai initié la décision et qui fait qu'il m'a suivi. Donc là, je ne peux pas lui en vouloir de vouloir rentrer un petit peu pour sa famille et voilà pour ses projets professionnels. Donc l'avantage c'est que je sais que logiquement si tout se passe bien comme on le souhaite, c'est pas un retour définitif en France, c'est genre pas un stand-by mais une petite pause dans notre vie montréalaise et j'espère qu'on pourra y revenir en vacances en attendant d'avoir notre réponse. Je sais que les démarches vont être beaucoup plus dures parce que du coup on sera en France, mais c'est mon projet. Après, c'est même pas comme si j'ai envie de vivre ici toute l'année pendant 25 ans, 30 ans, non. C'est juste que j'adore ici et si je peux travailler ici pendant 6 mois et 6 mois dans un autre endroit du monde, moi je serais la plus heureuse. C'est vrai, c'est con, hein, mais moi c'est à ça que j'ai envie que ma vie ressemble. Même si je sais que Choudou c'est pas tout à fait ça, même s'il me dit oui, ce serait vraiment cool et tout. Mais c'est vrai que c'est peut-être pas la vie de quelqu'un de posé. Moi, je suis quelqu'un, j'aime bouger d'endroit. Et pourtant, je suis quelqu'un de très timide, très réservé. Donc, on aurait pu croire que, ben, oui, c'est dur pour moi de rencontrer du monde. C'est dur pour moi de parler aux gens, mais voir des paysages, voir des endroits, voir d'autres cultures, m'imprégner de la vie, de la façon de vivre des autres, me retrouver seule dans la nature par exemple, ou juste souvent vous me voyez sur le toit
de notre immeuble parce qu'on a une sorte de terrasse, un chalet avec une piscine. J'ai toujours rêvé depuis petite, je me suis toujours dit que je rêverais d'avoir un appartement un jour où je puisse avoir accès au toit et que sur le toit il y ait cet aménagement, il y a une piscine, il y a un chalet, voilà, il y a cette possibilité d'accès au toit et mon rêve a été réalisé ici. Donc c'est pour ça que je ne regrette pas et je suis archi reconnaissante parce que bon, même si c'est fini, j'ai quand même réalisé un bout de mes rêves d'enfant. Donc ça, on peut pas laisser. Et comme vous pouvez le voir, je suis archi bronzée. Pas besoin de make-up. Ne faites pas attention à ma tête là parce que je pense qu'il faudrait que je me coiffe un jour. Parce qu'en fait, j'ai commencé à me coiffer pour filmer une vidéo. Donc, j'ai essayé des finger curls. Et en fait, j'ai eu la flemme de les défaire. Donc, il faudrait peut-être que j'aille les défaire. Bon, bref. Donc, du coup, voilà pour l'update d'aujourd'hui. Hier soir, on a passé la soirée à essayer de faire des valises parce qu'en soi on a la possibilité de faire 3 valises partir en fret. Donc on a contacté une compagnie, mais je vous en dirai plus quand je saurai comment ça va se passer, s'ils sont bien, quand nos valises vont arriver, combien ça coûte. Non, je vous ferai une vidéo dédicacée par rapport à ça. Mais du coup voilà, on a nos valises qui vont avec notre billet d'avion. Et on a d'autres valises qui vont partir en bateau. Donc ça va prendre beaucoup de temps pour arriver en France. Mais en soi, c'est des choses qu'on n'aura pas besoin tout de suite. Et c'était plus pratique, on va dire, pour nous. Mais là, les choses sont en train de traîner. Donc j'ai un petit peu peur que ça ne se passe pas. Parce que si ça ne se fait pas, ça veut dire qu'on a 3 valises sur le dos. Et c'est compliqué avec notre compagnie aérienne de rajouter des luggage. Donc on verra, mais ça je vous le dirai, je vous tiendrai au courant. Et là tout à l'heure il faut que je défasse l'une de mes valises parce que j'ai eu une idée pour pouvoir gagner de la place. Donc je vais voir si ça fonctionne et puis voilà. Là j'ai reçu 2 colis et je me suis dit que j'allais les ouvrir avec vous. Du coup j'ai reçu ce premier colis là qui est un colis de chez Zara. Parce qu'en fait, il y avait 2 articles qui me plaisaient énormément et qui n'étaient pas en stock quand moi je les avais vus. Donc du coup, j'ai fait la notification, en gros me notifier par email lorsque les articles seraient disponibles. Et le jour où c'est revenu en disponibilité, la veille, j'avais vu une vidéo d'une influenceuse que je suis et qui avait porté justement les pièces que j'avais mis de côté. Et ça m'a donné encore plus envie de les avoir. Mais je ne sais pas si je vais les garder. Parce que je me dis que là, on a déjà tellement de kilos. Donc, est-ce que j'attends pas d'attendre à Paris pour les acheter? Mais j'ai peur que si j'attends à Paris, qu'il n'y soit plus. Mais voilà. Et comme je suis un petit peu dans l'optique de vouloir refaire ma garde-robe, un petit peu. Je ne sais pas si vous connaissez l'influenceuse In The Fro. Moi, c'est l'une des premières influenceuses UK. Parce que, en fait, je suis quelqu'un de très varié. Je suis beaucoup de personnes influenceurs, donc content créateurs, de gens qui font du contenu et qui proposent des vidéos fashion et tout ça. Moi, je regarde un petit peu de tout. Je regarde même de la nourriture, des voyages, des makeovers, des DIY. Franchement, si vous regardez mon truc YouTube, c'est du n'importe quoi parce qu'on sait pas en fait ce que j'aime. Mais voilà, je suis très très diverse et variée. Je regarde des personnes noires comme moi, comme blanches, des personnes asiatiques. Je regarde vraiment des personnes de partout. J'ai pas de préférence. Voilà. Dès que le style me plaît, c'est gagnant. Il y a aucun souci. Et c'est vrai que je regarde beaucoup de vidéos en anglais parce qu'en fait, ça me fait travailler mon anglais parce que je sais que à mon boulot, je pratique pas mal, mais quand je vais rentrer en France, encore une fois, je vais pas pratiquer. Donc c'est vrai que j'ai gardé cette habitude depuis que je suis revenue de mon séjour linguistique, donc ça doit faire depuis 2013 maintenant. J'ai toujours gardé cet objectif de regarder des films ou des vidéos en anglais, et c'est comme ça que j'arrive vraiment à me débrouiller. Et donc du coup, il y a In The Fro qui est une influenceuse UK. Elle a un blog et une chaîne YouTube. Elle est très très connue au UK, aux États-Unis. Je ne sais pas si elle est aussi connue en France. Mais voilà, je la suis depuis très très jeune en fait. Et son style a beaucoup évolué. Avant, elle avait les cheveux violets. Elle s'habillait beaucoup chez ASOS. Voilà, ce genre de marques qui sont accessibles pour moi et vous, par exemple. Même, ça se trouve que non, mais je sais pas. Mais voilà, ce genre de marque un peu plus accessible et de sites accessible. Et au fil des années, son style a beaucoup évolué et maintenant elle est vraiment dans les marques de luxe. Donc c'est vrai que
Euh, j'ai continué à la regarder, mais par exemple, ces achats me font rêver, mais je sais que budgétairement parlant, c'est pas des choses que je pourrais m'acheter. Peut-être un jour, qui sait, mais là, c'est vraiment pas des choses que je pourrais m'acheter. Mais en soi, en fait, j'aime beaucoup son style. Même si là, ce qu'elle propose depuis plusieurs années maintenant, c'est vraiment des choses très luxurieuses. Des pièces de luxe en fait. La plupart de ses vêtements coûtent en bras pour moi. Genre des fois, la dernière fois, elle a acheté une robe pour son anniversaire, c'était 700 $, non 700 pounds. Voilà, elle a des ensembles blazers, pantalons à plus de 1000 pounds, 1000 $ et tout. Donc c'est vrai que c'est vraiment pas quelque chose que moi je pourrais m'offrir, mais en fait la façon dont elle associe les pièces, la façon dont elle s'habille, c'est vraiment quelque chose qui résonne en moi et j'adore comment elle s'habille. Du coup là je me suis dit que comme j'ai vraiment cette envie de refaire ma garde-robe, et puis aussi j'ai 31 ans donc c'est vrai que j'ai envie de paraître un peu plus femme, un peu plus, je sais pas, moins petite fille, parce que c'est vrai qu'à chaque fois qu'on me dit mais quand on te voit tu fais pas du tout ton âge et tout, même si je cherche pas à faire mon âge, ça me va de pas faire mon âge, mais c'est vrai qu'en termes vestiairement parlant, je peux faire mieux je pense. J'adore m'habiller, mais c'est vrai qu'avec le temps j'ai un peu perdu cet attrait pour m'habiller. Mais voilà, donc là je refais ma garde-robe et je me suis fait quelques plans par rapport à certaines pièces qu'elle propose et qu'elle monte souvent. Donc je me suis dit qu'en fait j'allais essayer de trouver les équivalents pour me refaire ma garde-robe, mais à petit prix. Et du coup, ben ça commence par des pièces de chez Zara. Du coup, je vous montre ça tout de suite en espérant que ça soit ma taille. Et en même temps, je prie pour que ça soit pas ma taille, comme ça je peux les renvoyer et je serai pas déçue. Du coup, l'une des pièces phares que toutes on devrait avoir dans sa garde-robe, c'est un blazer. Moi, je pense que vous avez déjà vu ce blazer, mais sur toutes mes photos et toutes mes vidéos, j'avais un blazer bordeaux que j'avais acheté chez Boohoo. Alors, la qualité n'était pas dingue, mais qu'est-ce que ce truc m'a tenu longtemps. Je l'ai acheté, je crois l'année avant que je parte aux États-Unis. Et je l'ai donné là, il y a quelques mois en fait. Je l'ai gardé tout ce temps. Ce blazer, pour moi, c'était la vie. Je le mettais pour aller bosser. Je le mettais avec des shorts. Je le mettais avec des jeans. Je le mettais par-dessus des robes. Je le mettais tout le temps non-stop. Et c'était mon seul blazer vraiment long et tout. J'ai pas mal de veste effet blazer mais en mode crop top, mais c'est vrai que c'était mon seul blazer très long en fait. Et là je me suis dit bon, il est temps de m'en séparer, ça fait trop longtemps que je l'ai. Là il commençait déjà un petit peu à perdre sa couleur après tout ce temps, et c'est vraiment un achat que j'ai pas regretté d'avoir fait sur Boohoo, parce que d'une j'ai pas payé cher, mais il m'a vraiment duré très longtemps. Et en fait je cherchais un autre blazer. J'hésitais entre me prendre un noir, un beige, mais c'est vrai que je suis quelqu'un de très coloré. J'ai du mal à m'habiller en noir ou en blanc. Je sais que ça fait un peu plus classe, un peu plus chic, mais moi j'aime quand même avoir des pièces colorées. Mais je pense que je m'achèterais un blazer noir ou beige crème, mais pour l'instant je me suis pris celui-là. Vous n'allez pas tout voir. De toute façon, j'essaierai, si je le garde, je vous ferai des photos. Donc ici, il est de cette couleur-là. Il est oversize, il est trop beau. J'adore la couleur. Je vois trop ça par-dessus une robe, par-dessus un short, un jean. Je peux porter ça tout le temps. Et en plus, je le trouve... Attendez, je vais essayer de me lever et d'aller archi loin. Et en fait, il m'arrive juste légèrement au-dessus du genou. Donc, je pense que je peux même le porter en mode robe. Je vais essayer de vous le porter là vite fait. Même si avec ma tenue, ça ne va pas du tout. Surtout que là, j'ai un short orange en dessous. Mais voilà ce que ça donne. Après, avec une belle ceinture bien fermée et tout. Et je trouve qu'à l'arrière, c'est pas trop court. Donc voilà ce que ça donne. J'aime beaucoup, après à voir, parce que là je suis pas du tout habillée en conséquence, donc je trouve pas que ça aille ensemble. Mais la taille est parfaite, j'aime beaucoup. Après peut-être juste un petit peu centré comme ça, pour ajouter une petite touche de chic.
et des petits talons ou une belle paire de baskets blanches compensées façon, ça va être canon. Je sais pas ce que vous en pensez, mais moi j'aime beaucoup et la qualité a l'air vraiment sympa. Désolée, je renifle un peu, j'ai le nez archi bouché. Je sais pas qu'est-ce qui s'est passé, j'ai dû prendre froid, mais voilà. Du coup, j'ai pris une taille M et là, c'est indiqué que ça a été fait en Espagne, made in Spain. Donc, moi, ça me va. C'est plutôt sympa. Par contre, il a coûté quand même assez cher. Il a coûté 119 $ canadiens. Mais à l'intérieur, vous avez ces doublés comme ça. C'est plutôt épais. Je pense que si... Et il y a des doubles poches, mais c'est des fausses poches. Je pense que s'il fait très chaud, c'est pas la veste à mettre quand il fait très très chaud. Mais en soi, s'il fait pas très chaud, c'est plutôt sympa. Ou pour les nuits un peu plus froides. Ensuite, je me suis... Alors, là, j'ai vu ça sur une autre influenceuse. Vous allez dire, Sandy, tu vois. Oui, je sais. Je suis beaucoup d'influenceuses, comme je vous ai dit, parce que de base... j'adore ça, j'adore m'habiller. C'est quelque chose que j'ai pris du côté de ma mère, que ma mère m'a toujours inculqué. Dans toutes les circonstances, il faut être bien habillé. Je pense que c'est aussi quelque chose de très antillais, parce qu'en gros, que tu ailles à la messe ou pas, faut toujours être sur ton 31. Et donc du coup, voilà, c'est quelque chose que j'ai depuis très longtemps. J'adore ça. Quand j'étais plus jeune, je voulais même faire des études en fashion, mais ma maman n'était pas très d'accord. Mais c'est pas grave. Et donc du coup voilà. Donc je disais, je suis pas mal d'influenceuses et il y a une influenceuse notamment que j'ai vue qui portait un genre de... Alors c'est un effet blazer. Alors elle l'avait coupé. Elle a pris un long blazer à elle. Elle a coupé au niveau de la taille pour en fait faire un effet par-dessus un short. Elle a pris un genre de... Vous savez, c'est avec le cycling short, là, les biker shorts. Et par-dessus, elle a mis la partie coupée de son blazer pour faire une mode jupe short et tout. Et en fait, elle disait qu'elle avait vu l'inspiration chez Zara, mais que quand elle avait voulu acheter la pièce, c'était out of stock. Du coup, elle a créé sa propre pièce pour ressembler un peu. Et en fait, j'ai récupéré la référence parce que je trouvais l'idée vraiment sympa, très originale, vraiment très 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 sympa en fait à avoir dans sa garde-robe. En plus, c'est noir. Et voici la merveille. Donc voilà, c'est un effet, voilà, c'est comme si c'est le bas d'un blazer. Et en fait, vous avez donc les boutons, la partie, et en fait, en dessous, vous avez un short. Donc voilà ce que ça donne. Finalement, c'est pas trop serré. Même je trouve que c'est un peu large quand même. Je sais pas, attendez, je vais vous monter un peu. Du coup, voilà. Je trouve l'effet vraiment sympa. Du coup, le short est plutôt bien. Ça taille bien. Je me sens pas trop serrée. M, c'est ma taille habituelle. Et l'effet vraiment est vraiment cool en fait. Prêt à voir avec quel type de haut ou peut-être un chemisier le mettre. T'en penses quoi toi? C'est un short? Ouais. Et c'est un short effet blazer. Non, effet jupe. Non, tu vois pas l'effet du blazer? Comme ouais. Tu vois, c'est comme un blazer. D'accord, oui. Ouais, c'est bizarre quand même. Pourquoi? C'est bizarre, mais j'avoue que c'est pas mal. Bah, je trouvais l'idée vraiment originale. Après, bon, la façon dont je suis habillée, coiffée, rien de mal. Mais... Par contre, c'est vrai que c'est bizarre parce que du coup, quand tu te tournes, on voit que c'est un short. Ah oui, puisque derrière c'est un short. Ouais, et du coup, mais devant, Et on devant, croit que c'est ils ont une mis jupe. l'effet... On croit que c'est une jupe. Parce que là, comme ça, avec le haut, le truc. Et du coup, c'est hyper perturbant ce qu'on sait pas, on se dit. Est-ce une illusion optique? Donc voilà. En tout cas, la qualité est vraiment sympathique. J'aime beaucoup l'effet. Comme il a dit, derrière, on voit que c'est un short. Devant, c'est une jupe. Et voilà, moi j'aime beaucoup. C'est vraiment très épais. Mais je pense que même s'il fait un petit peu chaud, vous mettez ça avec une belle brassière ou un chemisier très très fluide. Ça peut être sympa. Et la longueur, vous voyez, le short, lui, voici la distance avec mon genou. Bah oui, tout le temps en train de faire des apparitions torse nu dans mes vidéos. Je t'ai déjà expliqué. Et la jupe là. De views. Mais je t'ai pas demandé plus de views.
Mais Sandy, je te le donne gratos? Je t'ai rien demandé. Incroyable. Bon, bref. On redescend encore. Et du coup, ensuite, on va passer à ce colis-là, qui est normalement mon colis pour que je fasse mon challenge capillaire. Que j'ai... Oh, putain. Pardon. Que j'ai enfin reçu. Alors, vous connaissez mon amour pour les produits de Madame la Présidente. Je vous ai fait 2 vidéos, donc je pense qu'à ce point, si vous les avez pas vues, je vous les mets jusque là. Mais en fait, cette fois-ci, j'avais juste envie de tester d'autres produits, d'autres compléments, d'autres... voilà. Voir comment les autres produits fonctionnaient. Et j'ai beaucoup entendu parler des compléments de chez Curl-Smith. Je ne sais pas si vous connaissez. Et en fait... c'est ces compléments-là. Du coup, cette gamme-là. Donc, j'ai 3 produits. Je précise que j'ai payé avec mon argent. Donc, ne vous attendez pas à ce que je vous dise que c'est sponsorisé ou quoi qu'est-ce. Non. C'est vraiment mon argent qui a payé ça parce que j'en ai beaucoup entendu parler. Et comme là, j'ai vraiment envie de refaire pousser mes cheveux, de les voir en bonne santé, bouncy et tout. Je me suis dit que ce serait sympa de me faire un petit challenge et d'incorporer en fait une routine avec de nouveaux compléments. Du coup, ça me permettrait de tester pour voir, non pas pour faire une comparaison avec Madame la Présidente, mais juste pour voir s'il n'y a pas d'autres choses qui fonctionnent tout aussi bien. Et donc du coup, ça va passer par ces produits-là de réveil pour ne pas oublier, parce que c'est vrai que j'ai pas l'habitude de prendre autant de trucs particuliers pour mes cheveux, mais pour essayer de voir si ça a vraiment une efficacité, on va faire ça sérieusement. Mais je vous ferai une vidéo à part pour vous expliquer tout ça, pour vous dire c'est quoi, comment va s'articuler ma nouvelle routine, ce que je vais essayer de mettre en place, mon nouveau challenge. On va aussi faire un handshake, comme ça on sera tous au même niveau et comme ça vous saurez d'où je pars. Et puis voilà, donc c'est tout pour moi pour aujourd'hui. J'espère que vous avez aimé ce petit vlog. Je vous fais des bisous et on se dit à très bientôt. Prenez soin de vous les amis.